A'i Redmonds di fi, wy'n arbenigwraig at y galon a wy'n hospital director yn Glangwili. Ni'n gwneud llawdriniaeth yn pob ysbyty yn Bwrdd Iechyd, Hywel dda. A hefyd, ni'n cael pobl mewn yn rhys. So pan mae rhywun yn sal yn y cymuned, maen nhw'n dod i mewn. A ymllywaith, mae gymaint o bobl yn dod i mewn. Dyn ni ddim yn gallu ffindo gwely i cael pobl mewn am y llawdriniaeth sydd wedi cael ei plano am fisoedd. A felly, ambell waith, mae rhaid canslo y llawdriniaeth, neu lle noswaith cyn neu ambell waith yn anffodus ar y dydd y llawdriniaeth. Okay, so we're in the day case unit in Prince Philip today, and the particular patient we're operating on is having a hernia repair. He's had quite a short wait for his operation. So this is an example of how surgery should be provided in 2018, and he's come today, he's going to have his operation and will go home later today. Ges I triniaeth bore yma, operation bach, popeth yn mynd fel o'n i'n drychyd ei fynd. Mae'r profiad wedi bod yn un da. Ond gweld fel mae profion yn fi'n clywed hanes o mae pobl gorfod mynd gytre ddim yn cael y triniaeth maen nhw fod yn neud ar y diwrnod. Mae'n effeithio'r teuluodd a pobl sy'n cael y triniaeth. Dwi ddim yn credu bod yn ddeg bod nhw'n gorfod disgwyl ddod mewn i'r ysbyty i gael y triniaeth a gorfod mynd gytre a dod mewn o'r diwrnod arall. Di pobl ddim yn dod mewn i'r ysbyty yn aml yn y bywydau nhw, a pan mae llawdriniaeth yn cael ei disgwyl, mae pobl yn moyn i fe ddigwydd ar y amser sydd wedi cael ei plano, a maen nhw moyn i fe bod yn dda. A ar y foment, dyn ni ddim yn gallu gwneud yn siŵr bod hwnna'n digwydd. Ambell waith, fel yw'n gweud, mae rhaid canslo y llawdriniaeth ar y foment ola. Ambell waith mae'r gweliau yn llawn a dyn ni ddim yn gallu cael y pobl i mewn. So mae rhaid i ni newid, dyn ni ddim yn gallu cario ymlaen fel hyn.